Ya está cansado de calibrar la válvula de tu moto, que siempre suena feo, que siempre va al mecánico y sigue sonando. Ya aquí está la solución de cómo resolver ese problema. Quédate en este video y te darás cuenta cuál es el problema del sonido de la culata. Toda la televisión. Unos minutos más tarde. Saludos mi gente racing una vez más a mi canal de YouTube. Hoy les voy a enseñar cómo quitarle el sonido a una culata. O sea, puede ser SG, 70, baja, enciendo 4 tiempos, cualquier tipo de culata. Bueno, en este caso, usted ya está cansado de calibrar la válvula, de ir al mecánico, de decirle que le suena la culata, le suena la válvula, que el motor suena feo en baja. Bueno, aquí está la solución. Vamos a revisar esta culata para que ustedes vean el por qué el motor siempre está sonando la válvula. Miren el esleva, cómo se ve gastado. Ahí cuando está gastado así, el motor pierde mucha fuerza en la subida, arranca lento y nunca el motor acelera perfectamente. Y también cuando calzan la culata con los 5 pesos que le ponen, ahí el spring se pone muy pesado, el motor no sube hasta arriba. Por eso solamente eso lo que hace es que le daña la culata, los asientos de la culata. Bueno, mi gente, vamos a desarmar la culata completa para que ustedes vean el por qué siempre usted calibra la válvula y de que lo prende, vuelve y suena. Aquí verificamos los deslizadores, los ejes, para ver si tienen un poco de juego o de gato, pero estos están en perfecta condición. Vamos a revisar los pianitos para ver si está rayado. Miren mi gente cómo están desgastados. Cuando están así, el motor no calibra la válvula nunca bien. También le voy a enseñar la válvula, cómo arriba se pone cuando usted calibra mucho la válvula, pero eso también lo hace cuando el motor le falta un poco de lubricación y usted calibra demasiado la válvula. La válvula no puede ir tan apretada. Eso usted busca un calibrador de hoja y la puede apretar perfectamente. Vamos a ver si se puede observar ahí cómo se fue de la válvula como si fuera como un hoyo en el medio. Cuando está así, nunca calibra la válvula bien. Lo que vamos a hacer, vamos a desarmar la culata para limpiarla bien y darle medir para luego entregarla. Bueno, mi gente, miren esta válvula como está dura, que no sale. Esta la vamos a dar un poco en la orilla con un Dremel, porque se puso como que está remachada. Miren, mi gente, usted cuando le pone esos 5 pesos,
eso usted está dañando su culata. El asiento se le pone ancho, las válvulas se le dañan rápido y el motor no acelera bien. Solamente acelera y no sube hasta arriba. Bueno, ahí ya se le quitó con el Dream, ahora ahí sale perfectamente. Esta válvula la vamos a cambiar, vamos a cambiar los pianitos, vamos a cambiar el geleo. Pero antes de cambiar todo eso, vamos a limpiar, como dije anteriormente, para luego armar la culata y entregársela al dueño. Unos minutos más tarde. Miren mi gente cómo quedó la culata, así quedó limpia. Ahora vamos a proceder para montar los sellos y armarlo. Un saludo a toda esa gente que siempre están activos conmigo, apoyándome. Saludo desde Santiago, Bonao, San Cristóbal, San Pedro, Puerto Plata y Santo Domingo. Siempre están activos conmigo. Y mi gente de aquí también de Yamasá. Bueno mi gente, espero que les haya gustado el video. Hasta aquí fue el video de hoy. Espero que les haya sido útil.